urusengero nibaza ko bopfuma bavuga Omeriyo bavuze ko wasizwe amavuta bashatse kuvuga ko wasizwe amavuta amavuta sinzi abantu hari abaca babona vaseline hari abaca babona nanjye nicyo ushaka kumenya ushaka kumenya cyangwa ushaka n'abandi babimenye byose nshaka ko n'abandi bomenya kuko barakunda kuvuga ati naka yarasizwe yaratoranijwe ayo mavuta mbega n'ubwoko ki ubona gute ko umuntu yasize mucamake bavuza amavuta ni kimenyetso twe kuri twebwe ni kibazo cy'imishaha y'abantu y'imitima y'abantu ibiri kirakira ubutumwa bwiza tuba turiko turatanga niyo tubonye ama views ntitubifata muri bwa buryo bwa ama views yabaye menshi no twe tubifata muri bwa buryo ati Yes bakunzi ba Sunny Stars TV murazi ko nta kindi kintu twamaduhera ko atari uko amatubaramutsa na cyane ku rukundo rw'imva mutima mama mutwereka go kugenda mudukurikiranira hagufi na cyane ibiganiro tugenda tubashira ku rubuga rwanyu canke rwacu Sunny Stars TV rukorera mu gihugu cy'u Burundi gisagara ca Gitega nkuko mubibona uno munsi uri special areka kumbure babanze batwidondore ni bande n'abantu ki ku mazina nitwa Bonheur wo muri Victoria's Team nitwa Ahmed Rakoze umukozi w'Imana ngaye Gitega mu ishengo rya Gas Mountain Church Victorious drink on the beat Ubuntu kiwe jenirata Ijambo kiwe marinyota muri bangahe neza na neza muri Victoria's Team Victoria's Team isanzwe igizwe n'abantu 7 abahungu 5 n'abakobwa 2 Ego nibo bagize umugwi Victoria's Team nk'abo bazi ba David, Lievin, Kessi, Axel, Aberi, Cheche na Jean Nivuze. Ego ni nabo bagize Victoria's Team muga n'inyuma yabo hariho nabandi nkuko navuze umuvyeyi wacu Prophet na Gaevra abo bose ni musa bari muri Victoria's Team nubwo abaririmba ari seti. Yes umwati n'umuririmbyo muri Victoria's Team uwundi ati no musenzi wo mu rushengero simbe bavuga urushengero cyangwa urusengero cyose nico kimwe dushaka kuvuga urushengero mugabo bavuga ko ari église mu kifaransa ngene ho vyumvikana ubundi mu kirundi bavuga urusengero cyangwa urushengero ngira peut-être jaba aha ngene bavuga peut-être sinzi urusengero nibaza ko bopfuma bavuga urushengero iwanyu bavuga urusengero mw'isengero gusengera abantu benshi nibaza ko ari ico kivamo yego Yes mwamaze kuvyumva ati bivana n'intara ubamwe canke uvamwe ti bamwe hariya baravuga urushengero abandi hariya ati urusengero kumbure ubifate wowe ukuvyita ni benshi bazi umugwi Victoria's Team kuko turazi ko maze gukora ibikorwa bitari bike na cyane ko tuzi ko ari umugwi iyo upostinze indirimbo yanyu muronka ama views menshi cyane mwihuse mbe bijya bintu biva kuki kugira ngo mu posting indirimbo ubwo nyene mugahita mwironkera ama views menshi cyane si novuga ico biva ko nyene kiri ngo ni kimwe mugabo kimwe novuga ni ubuntu bw'Imana kandi dushima Imana cyane ko bigenda kujya ikindi naco nibaza ko ni kubera ko abantu bamaze kumenya ubutumwa bwiza dutanga hama bakabwakira tugashima Imana ko buriko burashikira benshi hajya si kibazo c'ama views twe kuri twebwe ni kibazo cy'imishaha y'abantu y'imitima y'abantu ibiri kirakira ubutumwa bwiza tuba turiko turatanga niyo tubonye ama views ntitubifata muri bwa buryo bwa ama views yabaye menshi no twe tubifata muri bwa buryo ati benshi biko birabashikira bashoboka ubu butumwa bwiza buriko burashikira benshi bashoboka Victoria's Team no mugwi usanzwe ukorera mu gisagara ca Bujumbura ariko no munsi tukaba tubabonye mu gisagara ca Gitega kumbure mwaje gukora iki ngaha mu gisagara ca Gitega nk'abariko baradukurikirana kuri Sunny Stars TV icyo twaje gukora mu ntara ya Gitega yego nkuko bavuze dusanzwe dukoranira Bujumbura mu ishengo rya Truth Revealed Church rirongowe n'umukozi w'Imana Prophet na Gaevra akaba n'umuvyeyi wacu rero cyatuzanye cyane ino nka Victoria's Team twazanaye n'umuvyeyi wacu uwo nari mvuze Prophet na Gaevra azoshika muri ino ntara ya Gitega kubwikorana kidasanzwe ciswe Gitega Convention kizoba le 24 juillet 2021 isaha 7 z'umuhingamo aha kwa Butumuzi ncingira ko ntumira mu bisanzwe rero nico gikuba cyatuzanye hanini nico gikorane tujemwo kugira ngo benshi bakira ijambo ry'Imana umukozi w'Imana adasanzwe azobazanye ijambo natwe tuzoronka karyo ko guhimbaza Imana hamwe n'abanyagitega ko gusangira nawe umwanya wo gushimira Imana inyuma yo kumva ijambo ry'Imana ryo mukozi w'Imana rero baze bari benshi
abakunzi ba Sun Stars TV baza ari benshi kumviriza iryo jambo ego. Arumeri tuvuze ko wewe uri umukunzi wa Sun Stars TV nibaze ko ntoba nihenze. Turakunda Sun Stars TV kubera niyo tubona ngaho Gitega cyane ikirakora ibikorwa byinshi, niyo mpamvu twahisemo ko nyene ko dukorana ibiganiro ego. Ubundi Arumeri tukuzi ko uri umuntu kumbure agenda kuba hagufi na cyane cyane mu gwaruka rufise ingabirano zitandukanye, ariko ikintu kimwe sindakubona uri kumwe n'abaririmbyi kumbure bajya baririmba indirimbo za sekira canke indirimbo zisi, uwo bufasha gusa abaririmbyi ba gospel. Okay, kenshi abo dukunda guhura n'abantu barimba gospel parce que twe dukorera muri cadre ya gospel cyane cyane. Niyo mpamvu bajya twatumiye twaciye kuri televiziyo yanyu Berardo Worshipper twaramukiye ko twe twamutumiye mu ishengero. Impamvu n'aba Victoria twabatumiye nkuko yabivuze uyu aserukira canke ari mu mugwi wa Victoria Team, twagerageje kugira ngo duce ku ma televiziyo kugira twamamaze igikorwa two turategura ngaho Gitega cha so samedi cyangwa ku gatandatu kuva 13h top kugira ngo abantu baze kwa butumuzi bumve ijambo ry'Imana kandi bumve ni mu bikoze mu muhogo umugwa Victoria Team ukurahimbaza baze baryoherwe hamwe na twebwe iyi weekend. Yego. Yes, ni kuvuga ko so samedi mufise igiteramo kwa butumuzi neza neza ha mu gisagara ca Gitega, nibaze ko ata muntu aba ngaha atahazi. Mbega kwinjira azobara kanoti kangana gute muri ico giteramo cyane? Kwinjira ni ku buntu kubera ni gikorane mu bisanzwe. Ego nubwo Victoria's Team zo bihari ni gikorane cy'ijambo ry'Imana, mugana Victoria's Team zo ririmba baze bayiteze nayone. Rero ni ku buntu kwinjira, Imana yararishe baze bahimbagwe n'ivyo Imana yarihiye. Ego. Arumeri kumbure nawe urazi bitari bike muri iki giteramo kuko ndabona ko uri umuntu wa hafi yabo, turetse aba kumbure ari na nyenabo igiteramo, abandi bantu kumbure mwamuzi ko bazoza muri ico giteramo kuri wa gatandatu ni bande? Mushamake twe twabatumiye sibo nyene igiteramo twagiye hamwe turabakira nk'abatumire baje gukora igiteramo ngaho Gitega. Si igiteramo kandi gikorane gusa Victoria's Team izoririmbamwo, hazo n'indi migwi twa Gas Mountain Music mu shengero iwacu nyene, hazo harimo n'undi mu gutwa Aretea wo mu Truth Revealed. Aretea naho mu gukomeye harimo abantu babiri, harimo n'abandi baririmbye azobabona, ndaze bakurikana umuziki wa gospel baraza baririmbye. Impamvu dutumira abantu benshi mu gisagara ca Gitega baze kabisa, ndazi kabisa ko bazosohoka banezerewe bahimbawe, kandi ndazi umukozi w'Imana arasengera abaguhaye, aravuga ijambo ry'Imana. Yego nivyo kuba nabo mva ngo mu prophet yigisha ijambo ry'Imana cyane, mugabo yaradutumire ko duhamagara abagwaye, duhamagara abafite ibibazo bitandukanye, azosengera abantu. Azobara mu goroshengero nyene canke kumbure nawe nyine ari mu bateguye iki giteramo? Mu ncamake muri avya affiche twasohoye, affiche iriko abantu babiri, hariko Apotre Horugavye Gordier, hariko na Prophet Sinaga Evrard. Impamvu twagumye tuvuga Prophet Evrard cyane niko ari umutumire, nahandi uzomwakira ni Apotre Horugavye Gordier. Horugavye Gordier akunda kutwigisha ijambo rikomeye avuga ngo igitangaza suko umuntu yaragwaye cancer akira. Igitangaza kubona ukomeye, ico ni igitangaza gikomeye. Umva ko ibintu byoroshe, none kubona umuntu havuga ngo yarahema ipepu ziraheze baramusengeye ipepu zigaruka aca guhema, abantu bose cyo batamba ngo ni gitangaza gikomeye, none hajya ari karahema cyo si gitangaza. Nibaze ko ari gitangaza. Ni gitangaza cyane. Sigura rero twe tubahe mu buzima bw'igitangaza, abana b'Imana tubahe mu buzima bw'ibitangaza, kubona duhema ni gitangaza gikomeye. Ego cyane. Sigura rero umuvyeyi w'ishengero rya Gas Mountain Church ahi Gitega no kwisi yose, Apotre Horugavye God azoba ari ngaha, niwe azokwakira rero intumwa canke umuvugishwa Prophet Sinaga Evrard, niwe azomwakira nga Gitega. Bazori babiri, impamvu ubona ama affiche dupapuro tuko turatanga mu gisagara ca Gitega hariko abantu babiri. Ego umwe n'umurongozi w'ishengero rya Gas Mountain ngaha kwisi yose ni Gitega, uwundi n'umutumire biri kumwe na Victoria's Team na Aretea. Ego cyane. Aho Meriyo bavuze ko wasizwe amavuta, bashatse kuvuga ko wasizwe amavuta. Amavuta musinzi abantu harabaca babona vaseline, harabaca babona nanjye nicyo ushaka kumenya. Ushaka kamenya cyane, ushaka nabandi babimenye byose. Ushaka ko nabandi bomenya uko barakunda kuvuga ati naka yarasizwe yaratoranijwe. Ayo mavuta mbega n'ubwoko ki ubona gute ko umuntu yasizwe? Mucamake bavuza amavuta ni kimenyetso cy'ubushobozi bw'Imana, n'ikimenyetso cya mpwemu yera, cyane ikimenyetso harimo amavuta y'uburyo butatu.
hari igihe twavuka ubwa kabiri cyangwa igihe umuntu yavuka ubwa kabiri Imana yamuhaye amavuta yasizwe amavuta mu buryo bw'imhemu mu muhemu yiwe yaravutse ubwa kabiri yarakiriye muhemu w'Imana muri we amavuta ya kabiri na amavuta birivuga ngo muhemu yera ari kuri mwebwe ngo ubushobozi bwo guhora buzoba kuri mwebwe muzuba ivyabona byo gushinga intahe Yerusalemu Yudani gushika ku Samaria no gushika ku mpera z'isi ayo mavuta amaze kuja ko rero ntiyamusanga nyene uri kurasangira abantu uri kurakora ibitangaza handi mavuta rero amavuta ajana natwe ahantu tugenda hose yamvu bona bibiri ivuga ngo ituntu bya Paulo byarakiza abagwaye ahari bavuga ngo barakora ku buyongo bw'impuzu bya Yesu bakaca bakira umva na amavuta ajana natwe ahantu hose bisigura rero amavuta ari mu buryo butatu uwavutse ubwa kabiri umuntu reka dukurikira nimba atarakira gakiza fuko yakira amavuta nawe uri kuramba dusanga amavuta warayakiriye ari kuri wewe yego cyane nawe uzosigwa ryara ayo mavuta amavuta twaramaze gusigwa twarasizwe cyane gusigwa mu isano gushigwa ku ruhande ku bwikorwa kanaka nkuko yari karabivuga nuko nkuko yavuze ati hari amavuta yo kuvuka ubwa kabiri ni gukugwa mu bandi turakijijwe umuntu avutse ubwa kabiri akugwa mu bandi basanzwe amavuta ari kuri twebwe adutandukanye n'abandi bantu basanzwe rero gusigwa ni najya amavuta ubona basiga abantu ngo yibango ni kubatandukanya n'abandi ni kubashira ku ruhande ku bwikorwa bagiye gukora nivyo nandi yose ikibazo c'amavuta ngo vaseline n'ibindi oya sivyo ariko ni gushigwa ku ruhande ku bwikorwa kana ko umuntu agira akora rero nimba nawe warashizwe ku ruhande ku bwikorwa uri kurakora warasizwe ku bwico gikorwa ego aho meri tubibutse gato igiteramo kizoba ku munsi wa kangahe muza muri kumwe nabande kwinjira bizogenda gute kugira ngo kumbure dusozera ikiganiro cyacu mucamake hageze umunsi turi kuwa kane hasigaye umunsi w'ejo kwa gatanu kwa gatandatu 13 top so dutanguye igikorwa cyo gutazira guva 13 top Gas Mountain Music zori kuri podium zo bitanguye kuga twakira abashitsi atwakira Arete atwakira Victoria atwakira umuvuga butumwa yakira Apotre Gordia cyo yakira Prophet acavuga ijambo ry'Imana sengera abagwaye Ichisi ugaruke ngira abakozi b'Imana cyo bagaruka kabisa Victorious icisubira himbazere cyane so turangiza munezero aserukiye Victorious team kumbure bwira kantu kumbure ubwira bazoza kuri uwo munsi wa samedi kumbure twese tuzoza bose bazoza muzobakorera ibiki kuri uwo munsi sinovuga ngo tuzobakorera iki ariko baze biteze birivuga ngo twama twiteze igihe cyose tuje ahantu hari ijambo ry'Imana cyangwa ikindi cyose hari ikintu tuza twiteze mu mutima yacu rero no basaba kuza biteze ijambo ry'Imana uyu mukozi w'Imana twe turavuga azoba yashitse mu ntara ya Gitega batumiye azoba hari ikintu azanye ku bwawe rero uze witeze kwakira ijambo ry'Imana uze witeze kwakira icyo Imana izomukoresha twaramubonye Imana imukoresha mu buryo budasanzwe ni 24 ukwezi kwindwi isaha indwi z'umuhingamo ntuzusibe ngo uzuvyumve nk'inkuru uzuvyumve nk'ivyabaye ariko uzoze ushingire nta abandi ivyo wiboneye ivyo wibereyemo nawe ndagutumire kuhashika ni ngaho kwa Butumuzi umuvyeyi wacu Prophet Nagaye Evra tuzaba turi kumwe na Victorious team izobiri ngaho Arete ya sound ni hizobiri God Music God Mountain Music ni hizobiri na yone na Apotre Horigwavye Gordien bose niho bazobari nawe ntuzosibere ndagutumiriye cyane kwashika icyo twe twiteze nuko hari Imana tuzobona nawe uzoze uyibonera hamwe natwe wakira ijambo hamwe natwe mwarahezagiwe cyane Sanisas